tempu den historia di Road Jam? Bon, Road Jam, prome ku tur kos, e a kuminsá ariba un momento inesperá, nada planeá, un nòmber ku a sali yega den nos mente, nos a trese dilanti, ta algu ku a sosodé na 1987, despues di un di e mihor paradanan pa loke ta musikalmente di nos gruponan, kantidat di bon kanshon a zona e aña. Pero nos a ta tin e Carnaton, e prome aña di Carnaton, di 50 ora di Carnaton, e ambiente total riba caminda. Y na final, door di disfruta di un cancion cu a zona asina hopi, mi ta papiando e cancion di Teolinda, uno un colega ta wak otro, di repente nomber a bin, esaki ta e Road Jam. E ta un premio cu nos a scoge a base di e criteria, cual realmente no tin un nada complica, Ta loke ta sonando ariba ariba caminda. Awo, kico ta kico por bisa? Hopi ta puntra puntra mi si mi tin un criteria specifico ariba con ta saca un road jam. Ta loke ta sona riba caya. Nada mas, e no ta mara ni ni si tabata local ni si tabata internacional. E ta hon cancion cu ta zona riba caya. Naturalmente como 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 local bo ta pone bo sa un énfasis si ta un cancion local bo ta duna su preferencia mas riba un cancion dje afó. O kiko ta e ko? A traves di aña ei tin cancionnan cu no a participa den nos festival pero tambe a sali como Road Jam. Bo ta djis papia por ehempel Sake Boom tambe ta un cancion cu a sali como Road Jam. E no ta un cancion cu a participa den un festival. E e e te e loke ta kaya ta pidi nos ta bisa tur loke ta kaya ta pidi esei kaya ta haya. Anto nos ta scoge un cancion ku ta zona riba kaya. Awor ki ta pasa, 1987 bo ta tin dos tres radio. Bo no konosé Facebook, bo no konosé e otro paginanan di retnan sosial, nos no konosé nan. Kiko ta hasi? E tempu e ta ta nos di biaha nos a skohe un kanshon komo e kanshon popular. Awor aki kada kende ni ku bo bai forma komishon, ni ku bo bai hasi tur e otro kos rònt di djele, kada ken lo bai skohe segun nan kriteria, nan kanshon ku lo sali komo road jam. Anos no tabata tin un kriteria spesífiko, e ta simplemente e kanshon ku ta zona riba kaya, gruponan ta toka, hendenan ta balia, pero no kanshon ku ta zona na radio. Eso no ta un canción cu ta toca na radio. Hende por yama peti peticion pa un cancion. Nos conoce trikinan ey tambe, no? Cu den pasado tin hende ta djis yama cantidad di hende yama pidi un cancion. E cancion ta keda zona hopi. Pero ta riba caya tin cu zona. Hendenan mester disfruta di dje. Gruponan mester balia. E bandanan mester toke. Esey ta un cos chikito pa loke ta informacion kico ta pa nos ta e road jam. Cu semper nos a sigui mantene añanan tras di otro mesun cos. Nos no ta bay loke ta zona na e radio emisora, nos ta bay kico ta e bandanan ta toca, kico e gruponan ta pidi. Mi ta mi ta bay mas ainda. Den algun di e dianan pasa tin algun cancionnan cu no a zona, no zona hopi, segun mi ta comprende, pasobra mi no a transmiti nada di carnaval, pero bo ta haya tur e comentarionan ey. Pero na ultimo momento tin cancionnan cu a participa den festival cu E bandanan ta haya petishon pa nan hinka nan den nan repertorio. Esei ta hasi, bo sa, manera ora dianan ta yega mas smak pa mas i mas di músika i nos mester kuminsá apresiá nos talentonan lokal, nos mester respetá nan. Awor, kiko ta un dushi di ora ku tin un produkshon ku pa ku ta zona bon riba kaya, si e ta di afó òf nò? E dushi ta si e ta adaptá i nan ta krea e sous lokal den djele ku ta hasiele algo pa nos. E keknan ku bo ta hinka den djele. Esei hopi biaha bo ta sinti falta ku musikonan mester pone manera un bèl un rato laga e zona. Un kanshon por ta bunita pero Kòrda bo, bo ta bale henter parada. E keknan, e shownan ku bo por hinka den djele, abo mester perkurá pa ora bo traha bo kanshon o bo bin ku bo kanshon, eseinan ta den djele. No mag di bai pèrdí. Kual ta algun road jam ku Roberto ta kòrda? Holo. Mi ta bai di mas promé ku road jam a keda kreá na 1987, ta tin un kanshon, e promé kanshon por sierto, e promé kanshon ku tur banda a toka den parada i ta prome kanshon prome biaha ku un kantante a kanta ku tur banda tambe den parada. Tabata na 1978 tempu ku Lord Boxo a kanta ku e kanshon Miti. Oke, Road Jamnan ku ku a zona grandemente, kanshonnan ku ta impaktá. Mi ta kòrda Wave It, bo ta kòrda Dede, bo ta kòrda e kompetensia ku tabata tin tin señoritanan ta señorita ta manda i frega riba dje, ta dos kanshon grandi. Do the Wiper di Truck. Cancionnan Jumbi 2004 cu a gana pero esun di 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 Truck no a gana, Do the Wiper no a gana pero a bira un cancion popular. Y ken Ta imposibel pa bo lubida loke a sosode na 1993 ora ku Tira Awa ta gana, Throwing Water, pero e kanshon ku mas a zona tabata Back and Front, Jump With Your Towel. Ehèmpelnan, pero tur di nan, ma djis menshona algun, kiko nan ta tin un karakterístika den e kanshon? Nan ta tin un kick den e kanshon. No solamente ku e muzik ta bon òf e letranan ta pegahoso, pero ta tin un baile kuné, tin algu ku nan por hasi, anto ta esei ta hasiel ku bo ta haya un edge. Ku no solamente abo komo banda ta impaktá ku e kanshon, pero e karnavalistanan ta gusta p'e esnan kanta i kaminda asta nan tambe ta partisipá. Realmente laga nos bisa, apesar ku Layo den nos famia nos no a nos a keda alehá pa e temporada di karnaval, pero konstantemente mester a kontestá e pregunta ariba esaki. Nos ke deseá tur karnavalistanan, pueblo di Aruba en general, pa nan por disfrutá di e último dianan aki di nos selebrashon karnavalesko na bon. Corda bon, e djaluna ta yega, djamars ta yega, bida ta sigui. Nos tin ku topa otro. I tur esnan ku a trese nan komentarionan negativo, di nos nos kritikanan, laga e temporada aki pasa, pero pone nan riba un papel, aserká, ban uni, topa otro, interkambiá di opinion, pa asina prepará ku ora ku diesun di novèmber binti binti yega, ya kaba nos tin tur kos bon prepará, òf mihó bisa, No tur, pero ya caba bo ta hopi adelanta y tur cos ta structura pa nos por tin un mihor carnaval proximo aña. Road on jump up, jump up, jump up, jump up, jump up, jump up, jump up. Road on fire, road on fire, road on fire, road on fire. They come to jump behind me to this melody. They coming from all over because you know they road on fire. Road on fire, road on fire, road on fire, road on fire. Carnaval, bacchanal, Carnaval festival. Jump up, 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 jump up. Road on fire, road on fire, road on fire, road on fire. When you hear them talk about soca, you know who's the master. They come to the room on fire and jumping up higher. See them all they holding on. See man going to lose the woman. Road on fire, road on fire, road on fire, road on fire. Carnaval, bacchanal, Carnaval festival. Hola! Jump up, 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 jump up. Road on fire, road on fire, road on fire, road on fire. Fire. All right. Road on fire, road on fire. I want to hear everybody. Road on fire, road on fire, road on fire, road on fire, jump on fire, road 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 on fire. Road on fire. Road on fire. Road on